Unnuk kulturisiorfik januaarip 21-ani ingerlanneqarmat alakkarneqarsinnaasut ilagaat maskiinarsuit assigiinngiiaartut sanaartorfinni nunalerinermilu atorneqartartut BJ Entreprisemit ingerlanneqartut. Maani maskiinat nuisasut tamaasa kikkut tamarmik ikiffigisinnaavaat alakkarterlugit qanoq aquttarfiat qanoq isikkoqarpat, qanoq periuseqarpat, kajumittut tamarmik misissuisinnaapput. Siullermeerluta aatsaat peqataavoq aamma siullermik aatsaat nittarsaassavut maskiinatsinni. Aantakaaliip oqarneratut unnummi kulturisiorfimmi maskiinarsuarnik nittarsaassineq aatsaat ingerlappaat. Unnuk taanna issittukasiugami minus 25, 26 missaaniilluni. Anoraali naatsorsuukkaanni minus 31, 32 missaani issitsigisutut misinnarpoq. Tamannalu pissutigalugu mikrofoni apersuinermi atortagarput battereeruteriasaarpoq. Aantakaalilu oqaloqatigineqarnerani assiliiviup mikrofonia nipigippallaanngikkaluartoq atorlutigu. Atu. Naa, tassa. Battereerukkunaarami tai. Naa. Maskiinarsuit assigiinngiiaartut maani takutinneqarput, soorlu dumperinik taaneqartartut, usisaassuit aamma trækkerinik taaneqartartut allallu. Qillerutit ataatsip aajuku aallartinngilagut nipitoqimmata. Borevognерtortarpagut taakkua. Taava sullivitsinniipput aamma allat qillarutit angisuut aquttarfillit. Kumikiillu aamma ataatsip aamma tappikaniipput, tamarmik tamaaniinngillat, byggepladsiniipput aamma gravemaskiner ilai. Taakkua maanga assartoruminartuinnaat kisimi maanga pinikuuagut, ulluinnarni atortakkagut. Taqqamani aamma kaffeqarluni kaageeraarpoq. Nasaaqqallu. Piiorluukillu. Joorut oqarpoq asuliinnaanngitsumik unnuk kulturisiorfimmut peqataarusussimallutik. Siunertaavoq siunissami inuit soqutiginninnerulernissaat maskiinartumik erloqinartarnermik sulisoqarniarnera nunalerisunut. Annertuumik malunnarput ingammik mittarfissuit aallartimmassuk. Maani sulinikut mittarfiliortunut suliartorami. Imaluunniit miininut suliartukaasarami. Rubinmiini imaluunniit Hudsoni. Ilaannikkut tiimitangaatsiarsinnaasarpugut sulisut amigaraangamik, ilai napparsimaqqatileraangamik suliagut marloqiusanngorsinnaasarput. Ulluinnarni qanoq amerlatigivisi? 15 pallittarpagut. Taava aasakkut annertunerusarpoq håndmandit maskiinallu sapinngisamik ingerlattarpagut. Tamarmik sapinngisamik ingerlaniartarput. Tamaasa ingerlatarivakka. Ukiukkut aputaajaatit ingerlannerusarpakka. Taavalu trækkerit. Aasakkut gravemaskinaannaajuttuunga. Massakkut uanga qillerivunga, qillerutini suliaqartarpunga qaartiterisuni ingerlavunga. Massakkut qaartiterisuuvunga. Ukiukkut kaajallallugu suliakka taakkuunerupput, allanngoranngillat qillerineq qaartiterinerlu. Taava suleqatigut ilaanni amigarpallaaleraangata imaluunniit napparsimavallaaleraangata suliat nangikkallarsinnaasarpakka akunnattoorfinni. Apeqqutaasorujussuupput sulerisarnerut. Ukiuunerani imatorsuaq suliassaqarpallaarneq ajorpugut aputaajaaneq eqqaassanngikkaanni. Kisianni maannakkut ulapingaatsiarpugut. Ai. Dumperersuit trækkerillu angisuujupput aquttarfiilu portullutik. Joorillu aperaara biilimut nalinginnaasumut sanilliullugit ingerlalluni aqunneri qanoq allaanerutiginersut. Allaaneruallaartutut isigisinnaanngilakka, kajumissuseq apeqqutaaginnartarpoq. Piumassuseq. Makkua nutaqqat maani privat områdetsinni ilinniarteqqaartarpagut soorunami illoqarfimmut suliakkiutinnginnerani. Områdetsinni ilinniarteqqaartarpagut. Portunerullutillu frontsiuneqarnerupput nakkutigisassat annertulaartarput. Maskiinartaleqqaarama ikigaangakkit ingerlaannaq nalornissutigisinnaasakka apeqqutigisarpakka, taava suleqatimik ilitsersuulluartarnikuugaanga taamanikkut massakkut tamarmik ingerlassinnaanngornikuuakka. Dumperit trækkerillu aqullugit assigiinngissutigisinnaasat misilittagartuut ima oqaatigaat. Aqukkuminarput, ilikkaruminarput, kisianni ilarsuisa kalittakkatut isigisarpaat, kisianni ilikkaruminartorujussuupput. Trækkerit sungiunnikuuakka, taava ukununnga ikigaangama killormut sangusoortarpunga dumperinut. Ukua killormut aquttagaagami tunumut. Taava trækkerit nuannernerupput. Allaqqaammut ilinniagassaapput suu, nalinginnarninngaanniit takinerugamik. Assakaasuilu kingusinaartuusisarlutik sangusarlutik. Kalittagaat takisoorujussuusarami taakkua. Imaaliallaannaq sungiulassaanngillat. Piffissaq atoqqaalaassaaq taakkununnga. Aqunniarneri ilikkarsimanngikkaanni ajornakusuulaarsinnaasarput aqqusinermi angallaffinni suliaqarfiunngitsuni atorlugit assartuinermi. Taava suliaqarfinni nalinginnaasumik siullermeerlutik aqutsisut sungiusaqqaartarpaat suliaqarfinni aqqusinermiunngitsoq. Nunalerinermi assaatigineqartartut aamma angisuujupput. Sumut taakkua ilikkagassaapput, talitaa illuinnarmi affaa aqussaaq, illuanilu aamma affaa. Taava narlorsaanerit assigiinngitsut tamaasa ingerlattartut taakkuninnga. Joorup soorlu oqaatigereeraa maskiinarsuarnik ingerlatsisinnaasunik sulisoqarniarnertik ilungersunartarmat unnuk kulturisiorfimmi nittarsaaserusussimallutik. Neriuppunga iluatsissasoq, pissangagilaarpara unnuk qanoq ingerlaniarnersoq. Ulluinnarnili aamma soqutiginnittut saaffiginnissinnaasut. Takorusukkunikka apeqqutissaqarpata apeqqutissaat akissavagut. Tikilluaqqusaapput alakkaanissaanut. Formanderput ittorpulluunniit oqaloqatigalugu periarfissaqarsinnaavoq taakkua sulilersinnaanissamut. Nuanneqaat ingerlattarlugit aamma. Nuannersorujussuuvoq maskiinartuulluni. Suleqatigiit atasorujussuuvugut. Illarumagaanni, siumagaanni. Tassa nuannersorujussuuvoq ataqatigiinnerput maani. Qujanartumik. Illillu. Unnuk kulturisiorfimmi alakkakkatta tulleraa Qeqqata Kommuniata innarluutilinnut sullissivia. Det her, det er jo et sted, hvor at vi kan have vores borgere inde til træning. Manna tassaavoq innuttaaqatitta pisariaqartitsisut sungiusariarfigisinnaasaat. Vi fik lokalerne her. Init siorna juulimi 2022 pissarsiaraagut. Vi fik det i juli sidste år, 2022. Qangali pilersaarutaanikuuvoq taava kisianni siorna juulimi imaat piviusunngornikuuvoq. Så indtil da, der har det kun været muligt at komme hjem til folk og give dem behandling i deres hjem. Tamannali sioqqullugu periarfissatuaasimavoq inuit pisariaqartitsisut angerlarsimaffinnut aatsaat ornillugit passunneqartarlutik. Maannakkulli inuit aamma maanngarsinnaalerput sungiusariartorlutik. Og supplere med, at folk kan komme herind til træning. Vi arbejder mest med folk, der har et handicap, hvor jeg for eksempel arbejder meget med hjælpemidler. Sullinnerusartakkagut tassaapput inuit innarluuteqalersimasut. Uanga suliarinerusarpakka atortut ikiuutaasinnaasut Tassa imminut ikiornissaminnut atortut pisariaqartitaat sammillugit. Pisariaqartitaannik nalilersuisarpunga inniminniissuttarlugillu. Taamaalillutik ulluinnarni atorsinnaaniassammatigit aamma ataavartumik sungiusaaneq ingerlattarpara. Soorlu suleqatiga aamma taamaaliortartoq. Tassanngaanniilli uanga annikinnerusumik. Bare ikke lige så meget, som hun gør. Vi har tre rum, tre store rum, hvor det her, det er egentlig mere kontoret. Init anginerusut pingasuupput, manna allaffigineruarput, sullitanullu tunngasunik, computerinik atuilluta sullitaqartarluta, suleqatigisartakkagullu maanngaanniit attavigisarlutigit. Ja, skriver frem og tilbage med vores samarbejdspartnere. Suleqateqarpugut avataaninngaanniit soorlu suleqatitta ilagivaat aamma napparsimaveqarfik Peqqissaavik. Peqqissaavimminngaanniit pillorissaasukkunninngaanniit piffissamik tunineqartaramik, nukkissarnissaminut timigissartarnissaminnullu taava taakkua piffissaq naammatsikkaangamik taava kommuni ataanut ikaarsaartinneqartaramik ulluinnarni sungiusaat timimit atornissaat sungiusalerlugu imaat aallartittarpaat. Og vores mødebord, så Maani ataatsimiittarpugut igaffinnguaqarlutalu. Aamma taanna sungiusarnermut atorneqartarpoq. Jeg kan også bruge det til træning. Atuisuupput innarluutillit taavalu innorluuteqalernikut aamma taavalu utoqqaallu. Det kan for eksempel være, hvis det er ældre, der er begyndt at falde, så kan de komme her og få noget træning, for eksempel i balance. Assersuutigalugu tassaasinnaapput utoqqaanerusut ajutoorsimasut, tamaanngarsinnaapput uppinnaveersaarnerlu sungiusariartorlugu. Aamma tassaasinnaapput inuit qaratsamikkut aanaartoorsimasut, tamannalu pissutigalugu piginnaanikillisimasut, imaluunniit napaniarnermik ajornartorsiuteqalersimasut, imaluunniit taliminnik ajoquteqalersimasinnaapput, pisunniarnermikkulluunniit ajornartorsiuteqalersimasinnaallutik, tassa tamakku maaniissinnaapput, taavalu siunnerfilerluta sungiusartarnerat aallartittarparput. Og så kan de komme herind til os, og så målretter vi træningen, det de har brug for. Det er nok mere fysioterapeutens rum, det her, hvor hun laver indledende undersøgelser. Manna timimik sungiusaasup suliffiginerusarpaa, sungiusartussap qanoq sungiusarneqarnissaanik paasiniaalluni aallarniutaasumik misissuiffigisarlugu, paasiniarlugulu sungiusarneqartussap sungiusarnermini suut pisariaqartinnerai. Inilu una taamatut atortarpaa. Ja, så bruger hun det her sted. Det første, vi gør, det er, at vi laver en udredning for at finde ud af, hvad problemstillingen er. Aallarniutigalugu misissorlugu suna ajoqutaanersoq nassuiaatissarsiortarparput, napaniarnikkut ajornartorsiuteqalersimanersoq, imaluunniit nissutigut nukilaassisimanersoq, tamatumalu kingorna qanoq sungiusarneqarnissaa siunnerfilersortarparput. Og så målretter vi træningen deres problematik. Qanoq ateqarpit? Mille Maja. Vi har altså nogle forskellige hjælpemidler her, som man kan bruge som borger, som vi sætter op, så for eksempel hvis man ikke kan Assigiinngitsunik atortunik ikiuutaasinnaasunik peqarpugut atortakkatsinnik. Soorlu ataasiinnarmik taleqaraanni imaluunniit tallip illuinnaa nukeqarnerusimappat, taava assersuutigalugu suutavaani imatut ammarneqarsinnaavoq assak ataasiinnaq atorlugu. Aamma atortunik ikiuutaasinnaasunik peqarpugut, soorlu uku ajassaatit saviit assigisaallu tigummivii silinnerusut assaat peqinnissaat ajornartorsiutigisaraanni iluaqutigilluarneqarsinnaasut. Tamakku innuttaasut ornilluta misilissinnaavaat sungiusarlugilluunniit. Innarluutillit imaluunniit utoqqaanerusut pigilersinnaavaat soorunami kommuni aqqutigalugu, tassa sullissisoq aqqutigalugu qinnutigineqartussaagamik, kisianni inniminnerneqarsinnaapput atornissaannik pisariaqartitsisutut naliliiffigineqarsimagaanni. Det er jo selvfølgelig igennem kommunen, når man skal søge igennem sin sagsbehandler. Men der er mulighed for at få det bestilt, hvis det bliver vurderet til at være godt til dem i hverdagen. Det er mere fysioterapeuten, der bruger det her sted til vedligeholdende træning med Manna ini timimik sungiusaasup innuttaasunik sungiusartitsinermini suliffigisarpaa ataavartumik ingerlanneqartartunik, tamaanilu aamma kissasseriarlutik qasujaallisartarput. Vi har selvfølgelig en masse træningsudstyr herinde. Vi har for eksempel en gangbar, så har vi nogle træningscykler og en benpres, det er det, der bliver brugt mest. Soorunami sungiusaatinik atortuuteqarluarpugut, soorlu pisuttarfik orlunaveersaarnissamut sungiusarfigineqartartoq, cykkelit sungiusaatit, nissunut nukittorsaatit taakku atorluarneqartarput. Massakkorpiaq arfineq-pingasut imaluunniit qulingiluat maanngartarput sungiusariartorlutik. Taakku saniatigut sisamat imaluunniit tallimat angerlarsimaffiginut ornillugit sungiusariartortarpagut. Aamma eqimattakkaartuuteqarpugut, tassa holdikkaartuuteqarpugut, utoqqaanerusut aamma timersortarfimmiittartut, taakkulu sapaatip akunneranut pingasoriarluta timersortarfimmeeqatigisarpagut. Så har vi et hold oppe i hallen også, hvor vi er oppe og superviserer tre gange i ugen. Og det er lidt mere det manuelle rum, hvor der er mere manuel træning. Maani inimi assaat atornerullugit sungiusartoqartarpoq, soorlu una illuttut assannik tigummilluni pisuttarfik, pisunnerminni ajornartorsiuteqalersimasut sungiusarfigisinnaavaat pitsaanerusumik pisuttalernissartik anguniarlugu. Aamma kivittaartakkanik assigiinngitsunik peqarpoq nukkissaatigineqarluarsinnaasunik. Håndvægte og så videre til igen manuel træning. Vi har mange af de ting, vi egentlig skal bruge til det nu. Man kan jo altid købe flere ting. Atortut pisariaqartitagut amerlanerit pigaagut, soorunami ilaartorlugit pisisoqarsinnaavoq. Tassami atortunik sungiusaatinik allanik nutaanerusunillu peqalersinnaavugut atuisut iluaqutigilluarsinnaasaannik, kisianni massakkorpiaq atorfissaqartitagut pigaagut. Men vi har det, vi skal bruge lige nu. Ja. Og så har vi et handicaptoilet, hvis borgeren har brug for det. Aamma innarluutilimmut naleqquttumik perusuersartarfeqarpoq atuisup pisariaqartitsiguni atorsinnaasaa. Iluareqattorujussuuaa, tassa aamma kommuni anguniarnikuugamiuk innuttaasut peqqinnerulissasut, taava tamanna iluatsiinnarlugu aamma inuunerinnissamik aamma aallaaveqartumik aallartisaanikuuvugut. Vi har en meget positiv respons på stedet her. Matuma piulernera pillugu nuannersumik qisuariarfigineqartarpugut. Innuttaasut innarluuteqalersimasut, innarluuteqareersut imaluunniit utoqqaanerusut sullitagut amerlasoorsuunngikkaluarput. Kisianni tassa manna ilisimaneqarnerulersinniarlugu unnuk manna iliuuseqarpugut. Inuit nalunngilaat maaniittugut aamma ilaqutaasut saaffiginnissinnaapput apeqqutissaqarunik. Imaluunniit inuit innarluutilimmik siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsisumik nalunngisaqarunik saaffiginnissinnaapput. Kisianni maannamut takusartakkatsinnit oqaloqatigisartakkatsinniillu pitsaasumik qisuariarfigineqartarpugut. Sodavandsflasker. Vi har en god respons fra dem, vi ser allerede nu, og som vi snakker med. Sådan der. Iluareqattorujussuugaat imaattoq aggerfissaqassallutik taavalu sungiusarlutik. Yes. Illillu? Illillu.